baca buku yang kita kaji hari ini, pagi ini, poin nombor 10 ya. Poin nombor 10 ya. Okay. Mengenai sifat-sifat Allah pula, telah banyak ayat-ayat Al-Quran yang menunjukkan sifat-sifat Allah dan kesempurnaan rububiyahnya. Di antaranya ayat-ayat yang menunjukkan wujudnya Allah Subhanahu wa taala itu, dan juga ayat-ayat yang menunjukkan sifat qidam, baqa Allah. Ada pula ayat-ayat yang menunjukkan bahawa Allah itu bersalahan ataupun dengan makhluk ciptaannya, maksudnya berbeza lah ya. Berbeza dengan makhluk ciptaannya. Ada ayat-ayat yang menafikan bahawa Allah itu memiliki anak. Allah menafikan zatnya, dianggap sebagai bapa umpamanya oleh orang Kristian ya. Pula ada ayat-ayat yang menunjukkan Allah itu hayyun qayyum. Okey. Allah tidak memerlukan makhluknya dalam menciptakannya itu. Begitulah banyak sekali di dalam Al-Quran Al-Karim. Misalnya surah Al-Ikhlas yang jelas sekali, surah Al-Ikhlas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu satu surah yang syarat dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Hingga kan baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam hadisnya, fadilat surah Al-Ikhlas ini sama dengan 1/3 Al-Quran. Maksudnya isi kandungan Al-Quran antara lain tentang sifat-sifat Allah dan nama-namanya. Nah, surah Qul huwallahu ahad ini di dalamnya ada sifat-sifat Allah. Qul, katakanlah Allah itu siapa? Al-Ahad, sifat Allah. Okey, Allahu Ahad. Ahad dalam rububiyahnya, penciptaannya, dalam sifatnya. Ahad dalam ubudiyahnya. Allah juga As-Samad, menamakan zatnya sebagai As-Samad, tempat bergantungnya seluruh makhluk kepada Allah. Kita ni sangat memerlukan Allah, bergantung kepada rahmat Allah, karunia-Nya, kehendak-Nya. Kemudian lam yalid wa lam yulad, untuk membantah pandangan orang-orang Kristian bahawa Allah itu na'udzubillah punya anak. Mereka punya konsep of Trinity ya. Dalam surah 5 ayat 73, surah 5 ayat 73, orang Kristian mereka punya kepercayaan pada konsep of Trinity. Daripada surah yang kelima ayat 73. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kafara alladhina qalu innallaha thalithu thalathah. Betul tak? Sungguh telah kafir orang yang mengatakan bahawa Allah itu salah satu di antara tiga, yakni concept of Trinity. Maka Allah membantah. Pada ayat 72-nya mereka mengatakan Al-Masih itu adalah Allah. Betul tak? Mereka mengatakan ayat 72, laqad kafara alladhina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Di surah 9 ayat 30, surah 9 ayat 30, mereka mengatakan, orang Yahudi berkata Nabi Uzair anak Allah, na'udzubillah. Kristian mengatakan Isa itu anak Allah, na'udzubillah. Orang musyrikin Makkah waktu itu mengatakan malaikat itu anak-anak perempuan Allah, na'udzubillah. Maka Allah membantah pada surat Al-Ikhlas. Di dalam surah yang kita rujuk tadi, surah 9 ayat 30, Allah ada berfirman di situ, surah 9 30, wa qalu
wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Betul? Orang Yahudi berkata bahawa Nabi Uzair itu anak Allah. Kristian pula berkata Isa itu anak Allah. Maka Allah menurunkan surah Qul Huwallahu Ahad, surah Al-Ikhlas, untuk membantah kesesatan akidah mereka. Allah itu lam yalid wa lam yulad. Itu. Dan Allah itu berbeza dengan makhluknya, walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu semuanya sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebagai contohnya. Dan ada juga ayat-ayat yang menunjukkan tentang keluasan ilmu Allah. Innallaha alimul ghaibi wasyahadah. Mari kita tengok surah 59 sebagai contoh. Ayat 21 pun. Satu ke 22 tengok dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu alladhi. Ayat berapa? 22. Wallahu alladhi la ilaha illa hu. Alimul ghaibi wasyahadah huwal rahmanur rahim. Berikutnya, huwallahu alladhi la ilaha illahu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Subhanallahi amma yusyrikun. Itu semuanya sifat-sifat dan nama Allah. Surah 59 tadi, ayat 22, 23 dan 24 ya. Jadi itu di antara ayat-ayat. Kita semuanya sudah hafal ayat kursi. Betul tak? Nah, ayat kursi itu kenapa? Ia merupakan ayat yang paling agung dalam Al-Quran. The most greatest of ayat dalam Al-Quran is ayat kursi. That is why almost every Muslim hafal ayat itu. Atau paling tidak mereka buat stiker dalam kereta mereka atau motosikal. Okay? Ayat kursi masih ada di mana-mana, rumah pun mesti digantungkan. Soal nanti penghuni rumah boleh baca dan tidak, itu isu lain lah. Nah, tapi tanda orang itu Muslim ada digantung di dinding tu ayat kursi. Okay? Itu isinya tentang sifat-sifat Allah yang maha tinggi. Allahu la ilaha illahu. Siapa dia? Al-Hayyu Al-Qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Okay? Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa', wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'udu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Itu syarat dengan sifat-sifat Allah. Al-Baqarah 255 itu ya. Itu di antaranya. Allah juga di sini disebut ya, pada poin ini. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Al-Quran ada ayat-ayat yang menunjukkan kehendak Allah yang mengatasi segala kehendaknya dan kehendak makhluknya. Jadi banyak ayat-ayat bahawa Allah itu, misalnya Allah itu apabila berkehendak, maka kehendaknya itu sifatnya absolut. Misalnya pada surah Yasin yang sengaja saya tak sebut namanya kerana sudah hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada. Idza arada itu apabila Allah menghendaki. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Okay. Jadi Allah tu idza arada, apabila Allah menghendaki, berarti Allah ada kehendak yang sesuai dengan zatnya yang maha mulia.
Tapi kehendak Allah itu sifatnya mutlak, absolut. Kita pun ada kehendak, cuman kehendak kita itu tidak absolut. Ada kehendak, apa yang kita kehendaki ada kalanya menjadi kenyataan, ada kalanya tidak menjadi kenyataan. Atau kehendak kita kadang-kadang bukan dari kita, mungkin dipaksa oleh orang lain, mengikut kehendak orang lain. Begitu, kita hendak itu tapi tak kecapaian, tidak dapat mencapai apa yang dikehendaki. Kerana kita safwan bukan samwan umpamanya. Kan ada beza antara safwan dengan samwan. Begitu. Jadi itu sifat Allah, yaitu iradah. Dan nama Allah muridun, kan ada kan? Muridun, maknanya berkehendak. Ya, Allah punya sifat yang maha tinggi seperti itu. Selanjutnya, tadi di sini disebut lagi muka surat 21 di atasnya. Dan ada ayat-ayat yang menunjukkan bahwa Allah bersifat hayat, yang kamil, sempurna. Tadi sudah kita baca Al-Hayyul Qayyum, kan? Yang maha hidup, maha hayat. Dan hidup Allah berbeza dengan kita. Kita hidup diawali dengan tidak ada dan diakhiri dengan tiada. Sedangkan Allah itu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah itu yang awal. Awalnya Allah itu tidak diawali dengan tidak ada. Dan begitu juga akhirnya. Jadi kita hidup, tapi hidup kita ini sebetulnya anugerah dari Allah. Okey. Oleh itu Allah itu yuhyi juga apa? Yumit, betul tak? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita hidup ni kena dihidupkan oleh Allah, dianugerah. Hidup tu anugerah dari Allah, karunia dari Allah. Ya, Allah yang memberi pada kita kehidupan. Tapi kehidupan kita tu serba terhad, ada hadnya. Sedangkan Allah hayatnya hayyun qayyum, kamil, sempurna. Allah tu maha sempurna. Oleh itu kata Rasul, perfectness, kesempurnaan itu hanya milik Allah. Al-kamalu lillah, kesempurnaan itu hanyalah milik Allah subhanahu wa ta'ala. Makhluk Allah apapun juga tidak ada yang sempurna. Hanya Allah yang kamil. Okay. Kita kamil, nama orang Cik Kamil, istrinya Kamelia, itu aja. Tapi Allah itu sifat maha sempurna. Kita tidak sempurna, ada kekurangan. Sifat kamil. Malah masih banyak terdapat ayat-ayat yang menunjukkan sifat-sifat dan kesempurnaan Allah yang tidak putus-putus dan tidak diketahui hakikatnya oleh akal manusia. Jadi kita mengimani Allah melalui sifatnya, seperti mana Allah mensifati zatnya yang maha mulia di dalam Al-Quran. Kita wajib mensifati Allah dengan sifat-sifatnya yang Allah memberitahukan tentang sifat-sifatnya di dalam Al-Quran. Atau kedua, mensifati Allah dengan sifat-sifat yang Rasul sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepada kita tentang sifat Allah. Itu jadi maksud dengan belief, ya, atau beriman pada sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, sifat Allah itu tidak dapat diketahui. Kenapa? Kerana Allah itu unseen. Allah itu gaib. Perkara yang gaib tidak diketahui melainkan berdasarkan atau melalui wahyu. Perkara yang gaib tidak diketahui melainkan melalui wahyu, sama ada Al-Quran ataupun sunnah. Allah itu maha gaib, maka sifat-sifat Allah pun banyak yang gaib yang kita tidak dibagi tahu oleh Allah. Jadi mensifati Allah dengan sifat-sifat yang Dia mensifatkan zatnya yang maha mulia. Kemudian kita tidak membataskan pujian kita kepada Allah sebagaimana Allah telah memuji dirinya. Okey. Falakal hamdu kama athnaita nafsak. Ya Allah, segala puji bagimu sebagaimana engkau memuji
Zat-Mu yang maha mulia. Maka kita tidak boleh membataskan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah itu maha agung dan tidak ada limit. Oleh itu lisan seorang mukmin selalu memuji Allah dengan mengucap tahmid. Kata Aisyah radhiyallahu anha, hadis yang sahih, apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapat sesuatu yang menggembirakannya, yang baginda suka sesuatu itu, baginda akan mengucapkan alhamdulillah alladzi tatimmu bihi shalihat. Itu ucapannya. Alhamdulillahilladzi tatimmu bihi shalihat. Itu ucapannya. Coba ikut. Alhamdulillahilladzi tatimmu bihi shalihat. Itu ayat. Alhamdulillahilladzi tatimmu bihi shalihat. Itu ucapannya. Kalau kita mendapatkan sesuatu yang menggembirakan, yang kita suka, ucapkanlah alhamdulillah, segala puji bagi Allah, alladzi tatimmu bihi shalihat, yang dengan pujiannya sempurnalah segala kebaikan. Segala puji bagi Allah yang dengan pujiannya sempurnalah segala kebaikan. Itu maknanya alhamdulillahilladzi tatimmu bihi shalihat. Boleh ya? Alhamdulillahilladzi tatimmu bihi shalihat. Sementara kata Aisyah, kalau baginda sallallahu alaihi wasallam mendapatkan sesuatu atau dalam keadaan yang kurang disenanginya, maka Nabi akan membaca alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Itu ucapan. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala keadaan. Segala puji bagi Allah atas segala keadaan. Itu alhamdulillah ala kulli hal. Itu ucapannya. Jadi seorang mukmin tidak pernah putus-putusnya memuji Allah. Sebelum kita tidur, kita ingat Allah. Bangun tidur, kita memuji Allah. Terus aktiviti. Mungkin Nabi menganjurkan awalilah apa jua pekerjaan dengan membaca basmalah, diakhiri dengan hamdallah. Betul. Kadang-kadang di restoran pun ingatkan kita kan, awalilah makan anda dengan basmalah, akhiri dengan bayar bil. Gitu. Ya jangan terus kemudian caw aja. Alhamdulillah ya bayarlah bil. Begitu. Jadi hidup seorang muslim tidak pernah putus-putus bertahmid kepada Allah. Sekurang-kurangnya minimum 17 kali orang mukmin bertahmid. Bila dia salat fardhu, pada setiap rakaat ada membaca surah Al-Fatihah. Dan pada ayat surah Al-Fatihah ada tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu. Kenapa kita mesti memuji Allah tidak putus-putusnya? Kerana Allah menganugerahkan karunia pada kita pun tak putus-putusnya. Kadang-kadang tahmid kita yang putus. Allah menganugerahkan pada kita nikmat oksigen yang dengannya kita bernafas dan hidup. Pernah putus tak? Subhanallah. Kalau putus oksigen, maka apa? Ya putuslah, usia kita habis. Tetapi we take for granted. Kita jarang bertahmid kerana nikmat itu, kerana memang itu semacam dianggapnya ya nature lah, hari-hari lah. Sebenarnya itu nikmat dari Allah. That is why sebelum tidur, bangun tidur, bertahmid alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Doa bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyani, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan saya. Ba'da ma amatani, setelah Allah mematikan saya. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, tidur itu adalah saudara kematian. Dalam bahasa Melayu ada disebut tidur apa?
tidur mati. Begitu. Subhanallah. Kata Nabi SAW, apabila salah seorang di antara kamu bangun tidur, maka hendaknya dia membasuh tangannya lebih dahulu setelah bertahmid tadi. Kenapa? Karena dia tidak tahu kemanakah tangan dia semasa dia tidur. Kita tidak tahu kan, masa tidur ada sesiapa yang ingat. Ada tak ingat anda tu sedang tidur? Ada tak? Masa ada tidur, anda ingat saya tengah tidur lah. Ada tak? Tak. Subhanallah. Maka bertahmidlah pagi tadi, alhamdulillah, segala puji bagimu ya Allah yang telah menghidupkan aku, menghidupkan saya. Ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur, dan kepadanya tempat kembali. Jadi maknanya orang muslim 24 hours sentiasa online dengan Allah. Subhanallah. Tidak putus-putus seperti mana you mobile. Okey, nombor 11. Nombor 11. Okey, baca dek nombor 11. Saya mesti meyakini bahawa pendapat dan pandangan para salaf adalah lebih utama untuk diskusi supaya dapat menyelesaikan perbahasan tentang pentakwilan dan pentadhilan setengah ayat suci Al-Quran. Yakini membiarkan sebahagian dari sifat-sifat Allah di dalam Al-Quran dengan menyerahkan hakikat sebenar mengenai maknanya kepada Allah SWT. Saya juga mesti meyakini bahawa pelbagai untuk pentakwilan sesetengah ayat tertentu oleh golongan khalaf kemudian tidak wajar dijadikan sebab kepada perselisihan yang berlarutan, dan jangan sampai timbul kembali perbalahan di antara golongan khalaf di masa lampau maupun masa kini. Okey. Jadi nombor 11 mesti related dengan poin yang sebelumnya, itu tentang sifat-sifat Allah ya. Kita sebagai mukmin mesti berkeyakinan bahawa pendapat dan pandangan salafus saleh itu lebih utama diikuti dalam menyelesaikan masalah takwil sifat Allah. Okey, saya nak emphasizekan dahulu sifat tadi disebut salaf. Ada ya kalimat salaf ya. Salaf tu dari sudut bahasa maknanya yang terdahulu. Ya, salaf tu yang terdahulu. Lawan kepada yarhamukallah. Lawan kepada salaf ialah khalaf. Khalaf tu maknanya yang kemudian. Okey. Kemudian istilah ini digunakan pakai bila disebut salaf, orang terdahulu tu disifati juga di sini ada kalimah saleh, salaf saleh. Kenapa? Kerana tidak semua orang yang terdahulu tu baik belaka. Tidak semua saleh, ada juga yang salah. Di sini kenapa pada generasi ketiga pun ada orang yang mempelajari falsafah Yunani lalu diguna pakai untuk membincangkan sifat Allah. Jadi ada kalimat salaf yang saleh. Yang dimaksud dengan generasi dahulu yang saleh, telah sepakat umat Islam merujuk pada 3 generasi. Nabi SAW bersabda, mafhumnya begini: sebaik-baik kurun, faham kurun ya, era atau masa, zaman. Sebaik-baik kurun ialah kurun aku, kemudian yang berikutnya, kemudian yang berikutnya. Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahu, thumma alladhina yalunah. Sebaik-baik era kehidupan umat ialah pada zaman aku, lalu zaman berikutnya, lalu zaman berikutnya. Nah, di sini ada para ulama kita memberi makna hadis ini. Sebaik-baik kurun, era dan zaman kehidupan umat Islam ialah pada era dan zaman Nabi SAW. That is the best. Sebab waktu itu baginda masih hidup, dan wahyu terus turun dari langit dari masa ke semasa. Dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka mendapatkan agama ini from the first hand.
langsung dari baginda sallallahu alaihi wasallam, langsung turun dari langit dan tidak polluted by other system. Okey. Itu pada era Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok dari sudut tahun lah pemerintahan Nabi itu hanya 23 tahun. Baginda pernah ada di Makkah sebelum hijrah berapa tahun? 13 tahun. Selepas hijrah ke Madinah hingga wafat berapa tahun? 10 tahun. Jadi kalau disebut qurun, era dan zaman yang terbaik yang dipimpin oleh baginda SAW langsung 23 tahun. Maka Al-Quran itu diwahyukan Allah kepada Rasul memakan masa lebih kurang 23 tahun. Lebih kurang ya. Nah, kemudian yang kedua, kemudian generasi berikutnya kata Nabi. Setelah wafatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka umat dipimpin oleh para sahabat dan kepimpinan umat dipimpin oleh 4 orang khalifah. Yaitu siapa? Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali radhiyallahu anhu ajma'in. Ini generasi kedua dalam konteks pemerintahan era dan zaman kehidupan Muslim. Mereka berempatnya lebih kurang 30 tahun. Lebih kurang lah. Abu Bakar As-Siddiq hanya 2,5 tahun. Umar yang agak panjang 10 tahun. Kemudian Uthman 5 tahun. Dan Ali hanya sekitar berapa tahun? 3 tahun. Katalah 30 tahun kata para ulama. Kemudian datang lagi berikutnya, generasi berikutnya itu disebut generasi tabi'in, the followers of sahabat. Sahabat itu kalau saya ingin jelaskan sedikit, seseorang sama ada lelaki atau perempuan yang hidup sezaman dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, berjumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, beriman kepada kerasulannya dan apa yang dibawanya, serta mati dalam keadaan Islam. Itu disebut sahabat. Okay. Ada orang yang hidup sezaman dengan Rasul, berjumpa tapi tidak beriman, mengingkari kerasulannya, bahkan memusuhi, memeranginya, seperti Pak Lahab, Pak Talib, okay, Pak Jahal. Itu kan sezaman, jumpa dengan Rasul tapi tidak beriman. Di sini pula kalau saya ingin tambah sedikit maklumat, untuk menjadi mukmin yang baik tidak ada syarat berjumpa langsung dengan Rasulullah. Kerana ada orang yang hidup sezaman dengan Rasulullah, berjumpa bahkan memeranginya. Betul tak? Jadi tidak semestinya. Kita memang rindulah kalau boleh saya nak hidup seperti zaman Rasul. Nah, teruskan zaman Rasul seperti mana Abu Bakar, Umar dan Ali. Dan ini para sahabat. Ada sezaman Rasul seperti Pak Lahab, buat apa? Jadi isunya bukan era di situ. Believe in his messengership and the message yang dia bawa. Itu yang penting. Baik. Nah, kemudian setelah para sahabat yang mendapat dan memahami agama langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu datang anak-anak para sahabat, generasi setelah sahabat yang disebut tabi'in. Tabi'in ini belajar agama dan mendapat penjelasan agama dari murid-murid Rasul, dari graduate, para graduate yang pernah belajar dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi tabi'in itu tidak berjumpa dengan Rasulullah, tapi mereka berjumpa dengan para sahabat. Second generation lah ya, setelah sahabat. Kemudian ada yang memberi makna. Jadi tadi saya ulang, zaman Rasul, zaman para sahabat, tabi'in. Ada yang beri makna, era pertama yang paling baik ialah zaman aku, kata Nabi, qarni, pada kurun aku tu Rasulullah dan sahabat. Itu ada yang mengatakan seperti itu. Bukan hanya Rasul tapi juga including para sahabat, kerana sahabat hidup sezaman dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. So kalau begitu, generasi berikutnya ialah tabi'in. Okey?
Then berikutnya tabi'ut tabi'in, the followers of the followers. Tabi'ut tabi'in, itu generasi. Jadi yang kedua saya ulangi ya, sebaik-baik masa dan zaman ialah pada era zaman aku, yaitu zaman Rasulullah dan sahabat. Karena para sahabat yang menjadi pengikut Rasul. Kemudian zaman berikutnya ialah tabi'in, pengikut, the followers of sahabat. Then the followers of the followers, tabi'ut tabi'in disebut. Tabi'ut tabi'in, pengikut kepada para pengikut. Itu yang dimaksud dengan salaf dalam konteks era, masa dan zaman. Nah, kita tidak berada pada zaman itu. Kita malah berada di zaman yang paling penghujung kan? Hujung sekali kita sekarang. Nah, dalam konteks mempelajari sifat-sifat Allah, poin 11 nih, saya mesti berkeyakinan bahawa pendapat para salafus saleh lebih utama untuk diikuti dalam memahami sifat-sifat Allah. Yaitu apa? Mereka tidak memberi interpretasi dan makna yang lain. Tidak mentakwil. Takwil itu maknanya tafsiran. Jadi para salafus saleh itu memahami sifat Allah sebagaimana adanya, and katalah literalis. Literalinya macam itu. Okay? Katakanlah misalnya sifat-sifat yang tadi kita baca itu Allah itu berkehendak. Orang salaf memahami, ya, kehendak itu kamu tahu kehendak. Bagaimana kehendak Allah? Jangan diterjemahkan. Contoh yang lain, yadullahi fawqa aydihim. Yadun, yadullahi, literally ya. Yadullahi, tangan Allah itu, fawqa aydihim, ada di atas tangan-tangan mereka. Tangan Allah, yadun, tangan. Jadi generasi awal itu apa adanya, disebut yadun, ya itulah. Kata Imam Malik ketika ditanya, wahai Imam Malik, apa maksud firman Allah, tangan Allah ada di atas tangan-tangan mereka? Kata Imam Malik, saudara, makna tangan kan saudara sudah tahu. Kita tahu tak apa itu tangan? Makna tangan tahu tak? Saya ada tangan kanan dan kiri, inilah tangan. Makna tangan kita sudah tahu. Kata Imam Malik, al-yad ma'ruf. Kemudian yang kedua, tetapi bagaimana bentuk tangan Allah majhul, beyond apa? Imagination, beyond our mind. Kita tidak tahu. Majhul. Okey? Majhul tu maknanya kita di luar kemampuan kita. Wal kaif, bagaimana tangan Allah? Kita tidak tahu. Ketiga, kata Imam Malik, dan beriman kepadanya bahawa Allah itu ada tangan adalah hukumnya wajib. Keempat, bertanya, macam mana ya tangan Allah? Pertanyaan itu adalah bid'ah, kata beliau. Itu kata-kata generasi tabi'in. Imam Malik itu generasi tabi'in. Beliau kan tahun 90-an, 90 Hijrah. Jadi masuk generasi yang disebut tadi 3 kurun itu. Jadi kata beliau, kata ditanya apa makna tangan? Mana tangan? Awak sudah tahu apa itu tangan. Bagaimana tangan Allah? Di luar kemampuan kita. Kita tidak tahu. Kita punya akal terhad untuk memikirkannya. Karena Allah itu ansin. Beriman kepada firman Allah bahawa tadi dalam surah ayat kursi pun ada kalimat aidihim kan. Jadi
Beriman kepadanya bahawa Allah itu ada tangan adalah wajib. Bertanyanya bid'ah. Tak pernah ditanya. Saya sekedar nak bagi contoh ilustrasi. Saya ada tangan. Itu kursi ini tak ada tangan. Kursi itu yang ke depan itu kan, katalah itu tangannya lah. Saya ada tangan, kursi ada tangan. Kalau begitu Sofwan dengan kursi sama tak? Tapi kan hakikatnya tidak sama. Okey? Saya ada mata. Pisau pun ada mata. Kalau begitu saya dengan mata sama? Kan tidak hakikat. Saya ada telinga. Itu kuali ada telinga tak? Kuali ada telinga tak? Kalau begitu Sofwan sama dengan kuali, nanti saya saman. Jadi makna telinga itu semua kita tahu. Tapi bagaimana bentuknya tentulah berlain-lainan. Kuali pun disebut ada telinga, Sofwan ada telinga. Lembu ada telinga. Okey? Apa saja makhluk yang diciptakan oleh Allah, ada makhluk yang bertelinga. Tetapi tidak mestinya wording telinga tu menunjukkan sama. Tidak. Jadi generasi awal mensifati Allah sebagaimana adanya tanpa memberi makna lain. Itu salafus saleh. Maka di sini salafus saleh lebih utama untuk diikuti karena mereka tidak membuat interpretasi. Berbeza dengan khalaf. Generasi yang datang berikutnya, mereka mentakwil. Takwil itu maknanya memberi makna lain. Sebabnya begini kata ulama khalaf. Kalau diterjemahkan tangan Allah di atas tangan mereka, takkan Allah ada tangan, nanti sama dengan makhluk. Kan makhluk ada tangan, Allah ada tangan, nanti samalah. Nah, mereka tak mau menyamakan Allah, lalu memberi makna yang lain, disebut takwil. Apa maknanya? Tangan lambang kuasa. Maka diberilah maknanya, tangan Allah di atas tangan lain itu kuasa Allah berada di atas kuasa mereka. Itu generasi khalaf yang datang kemudian. Hanya kerana apa tadi? Menghindarkan, avoid dari menyamakan Allah dengan makhluk itu saja. Kebimbangannya di situ aja. Padahal tadi kan sudah disebut walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada seorang pun yang menyerupai Allah. Jadi kalau ada penyerupaan hanya pada nama, bukan pada sifat. Waalaikumsalam. Jadi tidak boleh itu disamakan. Itu perbezaannya. Yang takwil sifat Allah. Jadi apa adanya lah. Kenapa mereka tidak mau mentakwil? Tadi sudah disebut bahawa Allah itu ghaib, ansin. Lalu Allah sendiri yang memperkenalkan zatnya yang maha mulia kepada makhluknya, bahwa Allah memiliki sifat-sifat yang tadi sudah kita banyak bincangkan tentang sifat Allah. So para salafus saleh memahami secara literally. Okay. Dasar mereka walam yakul lahu kufuwan ahad. Atau asas mereka laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada satu pun yang menyerupai Allah. Dan Allah itu Maha mendengar lagi Maha melihat. Tidak ada mana-mana makhluk yang menyerupai Allah dalam apa jua bentuknya. So, oleh itu salafus saleh bila membincangkan sifat Allah, mereka mengimani, memahami apa adanya. Orang khalaf pula tadi mencoba untuk mentakwil, memberi makna yang lain. Hujjah mereka apa? Tidak mau menyamakan, seolah-olah menyamakan Allah dengan makhluk.
Itu saja perbezaannya. Ada perkataan ulama kemudian katanya para salafus saleh itu aslam, lebih selamat dengan kefahaman mereka itu. Kefahaman khalaf disebut ahkam, lebih bijaksana. Jadi ini akan terus dibincangkan hinggalah hari ini. Tapi pengarang buku ini mengharap untuk tidak berterusan. Khalaf itu, generasi khalaf, generasi yang tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah. Sedangkan salaf, para sahabat, berjumpa dengan Rasulullah. Bukankah ayat ini dibacakan oleh Rasulullah kepada mereka? Kenapa mereka tidak bertanya? Kenapa Rasulullah tidak mentakwil? Jadi generasi awal itu lebih utama, kata pengarang buku ini, untuk diikuti. Karena mereka mendapat kefahaman agama directly from the first hand. Sedangkan khalaf sudah bercampur dengan pengaruh falsafah Yunani atau Greek. Ketika buku-buku mereka yang falsafah itu masuk ke dunia Islam di Baghdad ketika itu, lalu diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Falsafah itu digunakan pakai untuk membicarakan sifat Allah. Maka timbullah atau lahirlah kelompok yang disebut mazhab khalaf yang sampai ke kita di Nusantara. Kita diajar itu mazhab itu. Kita belajar sifat Allah berapa biji sifat Allah? Ada 20 kan? Tidak boleh 19, apalagi 21. Nah begitu. Nah para salaf tidak membatasi, karena Allah sendiri tidak menghadkan sifat. Nah begitu. Kenapa kita belum mempelajari macam itu? Karena pengarang buku itu ialah Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari. Nah, beliau itu hidup di era kemajuan budaya ataupun hadharah sebelum Islamic civilization dalam konteks penterjemahan. Terpengaruh dengan itu, muncul ketika itu pemikiran akidah yang disebut Mu'tazilah. Pernah dengar tak? Mu'tazilah ni orang yang mengedepankan, mendahulukan logik daripada wahyu. Timbullah apa yang disebut dengan ta'wil. Yang ditakwil itu sifat-sifat Allah. Padahal tidak ada yang mengetahui hakikat sifat Allah melainkan Allah sendiri. Okey, coba anda perhatikan surah 3 ayat 7 sebagai satu contoh. Ali Imran ayat 7. Surah yang ketiga ayat yang ke-7. Baca dia. Allah syaitan dia baca. الكتاب منه آيات محكمات أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء فتنة وابتغاء تأويله. Tengok kalimat ta'wil di sini. Wa ibtigha'a ta'wilih. Kemudian وما يعلم تأويله إلا الله. Berhenti di sini. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Full stop. Itu ada tanda apa di situ? Qaf lam ke? Qaf lam ya, tak ada ke tanda kecil? Di atas huruf tu. Huruf apa? Qaf lam dan ya kan? Maksudnya di situ apa? Berhenti. Waqaf aula, lebih utama. Baca 100 ayat itu selanjutnya. Warasikhun والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Okey, terjemahan
makna ayat? Dialah yang menurunkan Alkitab Al-Quran kepada kamu. Di antara isinya dan ada ayat-ayat yang muhkamat. Itulah pokok-pokok isi Al-Quran dan yang lain ayat-ayat mutasyabihat. Adapun orang yang dalam hatinya cenderung kepada kesesatan, maka mereka mengikuti sebahagian ayat-ayat yang mutasyabihat untuk menimbulkan fitnah dan untuk mencari takwilnya. Untuk mencari takwilnya tadi. Kemudian padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya melainkan Allah. itu dia. Tidak ada yang mengetahui takwilnya melainkan Allah. Kemudian Dan orang yang mendalam pengetahuannya dalam ilmu-ilmu agama berkata, kami beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabihat, semuanya itu dari sisi Tuhan kami. Aywa, dari sisi Tuhan kami. Dan tidak dapat mengambil pelajaran darinya melainkan orang yang berakal. Okey, kesimpulannya melalui firman Allah yang mulia ini, ayat-ayat Al-Quran itu terbagi pada dua. Satu ayat muhkamat, kedua mutasyabihat. Muhkamat itu daripada hukum asalnya. Maknanya ayat-ayat yang mengandungi syariat, hukum hakam, titah perintah Allah, larangannya, anjurannya, encouragement and discouragement. Itu muhkamat, pokok-pokok agama. Semua semua perkara yang ada hubung kait dengan syariat Islam, peraturan undang-undang dan syariat Allah itu semuanya clear, jelas, nyata, mudah dipahami dan dipelajari. Okey. Semuanya seperti itu. Seperti salat, zakat, puasa, haji, menghormati kedua ibu bapa, bersedekah, akhlak yang mulia, semuanya clear. Banyak itu. Dan kedua ada ayat yang mutasyabihat. Mutasyabihat itu tidak apa? Tidak clear maknanya itu. Ayat di antara ayat-ayat mutasyabihat ialah ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan, menerangkan tentang sifat Allah. Itu termasuk mutasyabihat. Okay? Bahkan hampir seluruh prinsip akidah, prinsip kepercayaan, concept of faith and belief, semuanya berdasarkan pada ayat-ayat yang mutasyabihat. Pada amnya lah. Kerana konsep iman dalam Islam ialah percaya dan beriman kepada yang tidak nampak. Di awal surah Al-Baqarah yang kita semua sudah hafal, ciri orang yang bertakwa ialah alladzina yu'minuna bil ghaib. Betul tak? Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Siapa orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang yang beriman pada perkara yang gaib. Rukun iman semuanya gaib. Termasuk Al-Quran. Al-Quran di mana gaibnya? Wahyunya itu diwahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang menyaksikan. Gaib bagaimana Jibril alaihissalam menurunkan, menyampaikan wahyu Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tidak diketahui. Tapi Al-Quran dalam konteks sekarang di zaman kita dibukukan, ada tulisannya, dia tidak gaib lah, ada di depan mata kita. Jadi konsep of faith or belief dalam Islam, percaya kepada yang mughayyabat, atau percaya kepada perkara-perkara yang disebut sam'iyat. Sam'iyat itu perkara-perkara yang kita dengar dari Allah melalui firman-Nya dalam Al-Quran, atau kita dengar dari Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui hadis-hadisnya yang sahih. Sam'iyat. Kita tidak tahu hakikatnya kecuali nantilah. Alam barzakh. Dalam alam barzakh itu perkara yang gaib. Kita mendengar dari keterangan Allah atau Rasul. Kata Rasulullah, ada orang yang dalam kuburnya mendapat nikmat, ada yang mendapat nikmat atau azab. Ada yang kuburnya diluaskan seluas bumi ini. Ada yang dihimpit oleh Allah.
jangan dipikirkan dengan logik. Kalau seluas bumi, Sofwan kesian kiri kanan member dia, jiran-jiran dia. Nanti tersepit, mati pula dia, orang sudah mati. Jadi itu akal ketika itu jangan tidak berfungsi. Fungsi akal hanya apa? Menerima keterangan Rasulullah yang sahih. That's only. Dan saya sendiri belum ada pengalaman. How are you going to tell you? Ada siapa yang ada pengalaman masuk kubur? Please share dengan kita knowledge. Subhanallah. Jadi kita nu'minu, kita beriman pada apa yang Allah beritahukan kepada kita di dalam kitabnya yang mulia Al-Quran, atau apa-apa yang diberitahukan kepada kita oleh baginda SAW dalam hadis yang sahih. Itu ayat mutasyabihat. Anda perhatikan pada surah 3 ayat 7 tadi, ada jenis orang yang cenderung pada ayat mutasyabihat. Pelik betul, menghabiskan umurnya hanya untuk mengkaji ayat-ayat yang mutasyabihat, entire di ayat itu. Habis usianya, in the end dia pun tak boleh keluar dari kegelapan itu. Dia masuk tak boleh keluar. Orang falsafah kan begitu kan. Falsafah berfikir very deep, in the end dia pun tak dapat apa-apa. Ya Allah, kesian. Padahal agama ini agama yang mudah, agama yang boleh difahami oleh semua orang tanpa mengambil tentang perbezaan level of thinking dalam prinsip-prinsip akidah, concept of faith, tanpa tidak bermaksud untuk menghina, na'udzubillah. Secara reality, level of thinking Bilal bin Rabah dengan Abu Bakar itu jauh. Okay? Jelas jauh sekali. Di zaman kita pun tidak semua orang level of thinking yang sama kan. Tetapi ketika membicarakan urusan akidah, concept of faith and belief, Allah menggunakan bahasa-bahasa yang clear, jelas dan boleh dipahami oleh semua orang. Hingga kedudukan Abu Bakar, kedudukan Bilal dengan Abu Bakar itu sama dalam konteks dua-duanya masuk syurga. Karena ada good news dari Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Bilal dan juga kepada Abu Bakar. Abu Bakar itu termasuk salah seorang 10 sahabat yang telah mendapatkan berita gembira dari Rasulullah bahwa mereka akan masuk syurga. 10 orang confirm itu. Nah, untuk Bilal ada informasi good news dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bilal, malam tadi aku melihat dalam mimpi aku, kita berdua dalam syurga. Jalan-jalan di taman syurga. You selalu ada di depan saya. Dalam jalan itu you selalu potong saya. Amalan apa yang engkau biasa lakukan wahai Bilal hingga engkau mendapat kelebihan itu? Ya Rasulullah, setiap kali saya ambil wudu, saya akan salat 2 rakaat. Subhanallah, itu saja ke? Iya. Maka kata Imam Nawawi, hadis ini menunjukkan adanya salat sunat wudu. Jadi dari hadis itu Rasulullah memberikan confirmation bahwa Bilal will be admitted by the grace of Allah into paradise, bahkan bersama Nabi. Jadi kalau disebut Bilal, Anda ingat salat apa tadi? Salat sunat wudu. Jangan ingat kecapnya aja. Sebut Bilal je kecap. Astagfirullah, mentang-mentang beliau warna hitam. You all gunakan jenama untuk jenama kecap. Begitu, orang Melayu kan sebut Bilal tu sama ada kecap ataupun Tok Bilal di masjid yang melaungkan azan. Itu kelebihan. Jadi perbuatan Bilal itu disebutnya dalam ilmu hadis disebut hadis taqriri. Nabi mengindos perbuatan atau amalan sahabat. Antaranya tadi Bilal menunaikan salat sunat wudu, diindos oleh Nabi. Endorsement Rasulullah itu jadi disebut hadis taqriri. Abu Bakar yang mendapat confirmation dari Nabi bahwa dia akan masuk ke dalam syurga. Padahal dilihat the level of thinking jauh sekali. Apa yang menjadikan mereka sama? Concept of faith and belief. Semua punya kefahaman yang sama tanpa takwil. Itu salafus saleh. Ada jenis orang tadi yang cenderung pada ayat-ayat mutasyabihat. Kenapa tujuan mereka? Allah dedahkan pada ayat itu. Yang pertama,
ibtigha' al-fitnah. Tujuannya ialah untuk menimbulkan fitnah. Tadi surah 3 ayat 7 kan. Keduanya wabtigha' ta'wilih, berusaha untuk mentakwil, memberi makna-makna yang lain yang Allah atau Rasul tidak memberitahukan kepada mereka. Jadi itu hasil apa? Imajinasi dan pandangan mereka, karena terpengaruh oleh falsafah yang tadi tidak mau menyamakan Allah dengan makhluk, padahal tidak mungkin sama. Itulah berlaku takwil. Kemudian Anda perhatikan ayat berikutnya, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tidak ada yang mengetahui makna sebenar ayat-ayat mutasyabihat itu melainkan siapa? Allah. Jadi kalau Allah itu ada wajah, Allah ada tangan, Allah duduk di atas, bersemayam di atas arasy-Nya, itu semuanya adalah maknai apa adanya, jangan ditakwil. Karena memang beyond our imagination, beyond our capacity untuk berfikir, beriman saja. Kemudian ini masuk dalam kelompok ini kalau boleh ya. Ayat itu tadi mengatakan selanjutnya, adapun orang-orang yang beriman semua mereka mengatakan apa? Amanna bi kullum min indi rabbina. Betul tak ayat itu? Mereka beriman kepada ayat-ayat muhkamat dan mutasyabihat. Mereka kata apa? Dua-duanya datang dari mana? Dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Kullum min indi rabbina. Jadi orang mukmin harus mengikuti apa yang dipahami oleh salafus salih. Saya akan bagi satu contoh dalam surah 9 ayat 100. Coba Anda rujuk surah At-Taubah ayat 100. Oke. Bunyi ayatnya, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Berikutnya apa? والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Berikutnya وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار kemudian خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Orang-orang yang terdahulu lagi awal, as-sabiqun al-awwalun. Siapa orang yang terdahulu lagi awal tu? Terdahulu beriman dan awal-awal beriman. Terdahulu bolehlah merujuk pada zaman. Al-awwalun maksudnya awal tu dalam konteks beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan apa yang dibawanya. Siapa mereka? Terdiri dari golongan Muhajirin dan Ansar. Kita masuk mana nih? Kita masuk Muhajirin ke Ansar? Bukan. Kita bukan Muhajirin, neither Ansar. Then who are we? Ayat berikutnya. Walladzina taba'uhum bi ihsan. Ini alhamdulillah ada peruntukan dari Allah. Dan orang-orang apa? Mengikut mereka dengan cara yang baik. Ini penting nih. Maka orang yang mengikut mereka dari kalimat ittaba'u disebut tabi'in. And those who follow them with good disebutlah tabi'in. Walladzina taba'uhum bi ihsan. Mengikuti mereka secara ihsan antara lain dalam apa konteks perbincangan kita, yaitu mensifati, mengimani sifat Allah tanpa takwil. Itu termasuk bi ihsan. Itu yang selamat daripada ditakwil, sebab itu perkara yang ansih. Hari ini terus bergulir ya perbincangan ini hingga hari kiamat. Okay.
Dan kita di Nusantara pada amnya tadi mempelajari sifat Allah hanya 20. Okey. Yang pertama ada, sekali lawan tiada. Ayah, ini Tuhan apa? Saya punya pengalaman yang di Perkim Bangsa orang Cina. Encik Sofan, ini Tuhan apa? Kenapa? Itu sekali dia ada, lawan sekali dia tiada lah. Ayah, banyak lemah katanya Tuhan. Jadi yang sebelum saya ada yang mengajar lah kepadanya ya, di Perkim Bangsa. So kami pun gelak lah dengar ya, kan. Wujud itu ada, lawan tiada. Okay, begitu kan? Bukti-bukti Allah tu ada apa? Adanya ciptaan-ciptaannya, betul tak? Betul tak? Adanya ciptaan-ciptaannya ini bukti bahawa Allah ada. Tapi bila sudah dewasa, sungguh bertuah kita tinggal di satu negara yang alam semula jadinya. Pernah dengar tak? Alam semula jadi. Tadi kata ini bukti adanya Allah. Tiba-tiba sudah besar, semula jadi. Maknanya you denying adanya Tuhan lah as a creator. Apa itu bukan atheist? Hati-hatilah kalau cakap. Kita ni kadang-kadang tak ada bahasa kita diterjemahkan dari nature, dari orang putih kan. Sebenarnya kita alam semula jadi. Mana ada alam semula jadi? Kalau semula jadi, maknanya tidak ada yang menjadikan. In the same time, we do believe bahawa Allah itu is the creator of the universe. Itu banyak bercelaru. Ini kerana kita mengikut tadi takwil. Begitu ya. Jadi poin yang ke-11 tadi. Panjang lagi lah kalau nak dibincangkan ya. Masa untuk makan sekejap lagi datang insya-Allah. Okey. Nombor berapa? 12. Nombor 12 ada masa insya-Allah 10 minit. Kita berhenti nanti azan dan salat. Pasal baru makan ya. Okey, insya-Allah. Okay, makan boleh jamak ya, insya-Allah jamak terakhir. Okey, silakan nombor 12 saya baca. Saya juga mesti mengabdikan diri hanya kepada Allah semata-mata, tidak menyekutukan dengan yang lain. Ini saya lakukan kerana menyahut seruan Allah dan Rasulnya dan menyuruh manusia supaya mengabdikan diri hanya kepada Allah semata-mata dan tidak tunduk kepada sesuatu selain Allah. Amaran ini jelas dalam firman Allah SWT. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Terjemahan makna ya. Sesungguhnya kami telah mengutus dalam kalangan tiap-tiap umat seorang rasul dengan memerintahkannya, menyuruh mereka hendaklah kamu menyembah Allah dan jauh taghut. Okey. Jadi dalam surah 16 ni ayat yang ke-36 ada kalimah wa'budullah. Worship Allah alone and none else. Jadi kita sebagai mukmin mesti beribadah dan mengabdikan diri hanya kepada Allah semata-mata dan jangan menyekutukan Allah. Okey. Komen tentang poin ini. Please selalu ingatlah bahawa matlamat hidup kita adalah to worship Allah. Dalam surah 51 ayat 56. Surah 51, surah Az-Zariyat ayat 56. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Terjemahan makna ayat. Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepada-Ku. Okey. Kita diciptakan, that is the purpose of our life ya. Matlamat hidup kita bukan untuk makan, tapi to worship Allah. Pasal makan Allah jamin pada dua ayat berikutnya. Segala keperluan kita disediakan, dipenuhi oleh Allah. Don't worry. Itu memang hak Allah. Allah sebagai creator dan sebagai sustainer. Our duty hanya satu, to worship Allah. Itu saja. Allah tidak minta banyak pun. Wa'budullah. Sembah saja Allah saja. Kemudian dalam beribadah, mengabdikan diri kita kepada Allah,
Jangan sekali-kali menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Jadi maknanya dalam ibadah mesti ada ikhlas. Perhatikan surah 39 ayat 2 dan 3. Surah 39 Az-Zumar ayat 2 dan 3. Pada ayat yang kedua di tengah-tengah ayat cari kalimah fa'budillah. Ada tak? Baca. Fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Sambung ayat ketiga. Ala lillahid dinul khalis. Okey, baca terjemahannya. Maka sembahlah Allah dengan mengikhlaskan ketaatan kepadanya. Ingatlah hanya milik Allah agama yang murni daripada syirik. Jadi ibadah mesti murni, ikhlas. Jangan menyekutukan Allah. Apa juga jenis ibadah? Okey. Apabila kita hendak mengerjakan amalan-amalan soleh yang dianjurkan, diperintah oleh Allah, buatlah lillahi ta'ala. Dan kita selalu membuat deklarasi di depan Allah. Tidak kurang mungkin 5 kali. Deklarasi kita ini diambil dari surah 6 ayat 162, 163. Bahawa semua aktiviti kita hanya untuk Allah semata-mata, yang tiada sekutu baginya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah. Itu kalimah itu. Lillahi rabbil alamin la syarika lah. Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Surah 6 162 163. Katakanlah, sesungguhnya salatku, nusukku, hidupku dan matiku untuk siapa? Hanya bagi Allah semata-mata, pencipta sekalian alam, yang tiada sekutu baginya. Wah, ini tidak mudah aplikasinya ni. Semuanya lillah. Ingat ya, apa-apa aktiviti yang tidak lillah, maka akan hanya dapat lelah, penat saja, tidak diterima oleh Allah. Please keep your declaration ni, bahawa even hidup dan mati kita hanya untuk Allah. Oh, ini perjuangan yang bukan mudah ya, untuk tetap berada di atas line, on that path. Apa saja yang kita buat to please Allah, not to please the customer. Oh, bukan mudah, bukan mudah. Kenapa? Lawan ikhlas ialah riya. Lawan ikhlas ialah riya. Ketika seseorang hendak melakukan apa jua ibadah untuk Allah, datang virus ni. Okay? Virus ini datang untuk merosak. Virus riya tidak dapat didetek oleh alat-alat apapun juga. Berbeza dengan virus H1N1. Anda turun saja, keluar daripada kapal terbang, sudah ada, dapat diketahui. Tapi virus ini susah. Hingga kan Allah berpesan, memberi strict warning to the messenger of Allah dan Rasul-Rasul yang lain, agar awas, waspada kamu daripada menyekutukan Allah. Padahal impossible para Rasul akan menduakan Allah.
Kenapa Allah mengingatkan mereka? Karena virus ini sangat ganas tanpa disedari. Dan keduanya, amaran ini sebetulnya untuk umat Rasul. Untuk kita, bukan untuk Rasul. Apa dalilnya Sofwan? Cakap aja engkau. Ada, mana dia? Surah 39. Ayat berapa? Cari sendiri. Ayat 65. Nanti lambat pula nak cari kan. Okay. Surah 39 ayat 65. Surah Az-Zumar tadi ya. Baca deh ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. 39 65. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad uhiya ilayka wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Terjemahan makna ayat. Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu. Mu itu siapa waktu itu? Kepadamu itu siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu itu. And then? Dan kepada nabi-nabi yang sebelummu. Subhanallah, seluruh nabi-nabi Allah telah dipesankan oleh Allah. Apa dia isi kandungannya? Ada warning dari Allah sini. Baca. Sesungguhnya jika engkau mempersekutukan Allah, nescaya akan terhapuslah amalmu dan tentulah engkau termasuk di kalangan orang yang rugi. A'udzubillah. Do you feel ini sebagai strict warning or not dari Allah? Allah bagi warning, very strict warning to the messenger of Allah and the rest of the messengers. Bagi saya impossible mereka akan menduakan Allah, and yet tetap dibagi warning begitu. Kalau Rasulullah dapat warning seperti itu, bagaimana pula dengan kita? Secara logik kan, ya, kita mesti lebih keras. Kalau Rasul yang mustahil akan menduakan Allah diberi peringatan, kita mesti banyak beringat. Karena virus ini sangat ganas. Kalau itu ada virus ria, maka ia akan mengakibatkan musnah, hancur, hilang seluruh pahala amal kebajikan kamu yang selama ini kamu buat. Kalau itu hilang, of course di akhirat nanti kamu akan termasuk golongan orang yang merugi. Mengharapkan mendapatkan reward dari Allah, rupanya hilang, tidak ada. Why? Because dulu masa buatnya itu tidak lillah, tidak untuk Allah semata-mata, tapi disekutukan untuk dapat pujian, na'udzubillah, dari orang ramai. Awas, waspada. Oleh itu orang yang na'udzubillah contohnya melakukan salat tujuannya untuk mendapat pujian orang ramai, Allah berfirman, fawailul lil musallin. Betul tak? Alladzina hum an salatihim sahun. Berikutnya apa? Alladzina hum yuraun. Celakalah orang yang mendirikan salat. Macam mana ya Allah? Yang ketika dia salat yuraun, tujuannya to be seen of men, show off. Oh, hati-hati. Salat untuk mertua, bukan untuk lillah. Li mertua. Okay? Salat untuk dapat voting, li voting. Dia salat juga tapi hanya berjamaah 5 tahun sekali datang, Masya Allah, pakai ketayap, sangat ke kiri. Oh, bukan main lah. Tapi yang 5 tahun sekali. After that, awas, hati-hati. Nak bagi misalnya apa? Kurban. Satu lori Potivitas 40 ekor. Datanglah media masa. Senyum. Maka di hand over. Lembu pun nak masuk TV, senyum juga tu lembu. Sama-sama. Astagfirullah. Laju jadi berita si fulan telah berkorban tahun ini 40 ekor lembu. Di kawasan itu 40 ekor. Wah, ya. Kalau tidak jadi berita apa? Dia telefon juga, mana gambar ai? Na'udzubillah. Habis. Fruitless. Na'udzubillah. It's not easy untuk tetap ikhlas. Astaghfirullahaladzim. Allahumma ja'alna minal mukhlisin. Ya Allah, jadikanlah kami termasuk orang-orang yang selalu ikhlas
dalam beribadah kepada. Orang munafik salat tapi salatnya show off. Surah yang keempat ayat 142. Surah 4 142. Allah memberitahukan kepada kita contoh yang real agar kita tidak termasuk golongan itu. Surah 4 142. Bismillahirrahmanirrahim. Innal munafiqin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu kusala. Next word. Qamu kusala Yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Baca terjemahan maknanya. Sesungguhnya orang munafik itu hendak menipu Allah, tetapi Allah membalas tipuan mereka. Apabila mereka berdiri untuk solat, mereka melakukan dengan malas. Mereka melakukan dengan riya. Itu dia. Jadi orang munafik kalaupun solat tujuannya apa? Riya, wada'iyya kepada Allah Akbar, Allah Akbar. Jadi kita berhenti di sini ya. Awas, poin 12 ini kita diperintah oleh Allah to worship Him alone dan jauhkan diri dari menyekutukan dengan sesuatu. Terima kasih, itu saja untuk hari ini.